Aja ngashun program hili rāzangkahai ram hiwui local mibing, kala langmeida, ngatei ngatada rāzangda khalei team, kala ayarwui eina rāzangda rāyangrummida khalei nathum saikorali rimeikapta ringkaphā zimiksho hiwui salam sāda leiya. Ajawui ngashun shongwui ngarān ye hi ithum hunnakha hithāda zatda khavai sāra. Ithumwui haokaphok seihā hi Philawon Mungvi, Women Chairperson, TBC, ana sāmira, kala chiwui thichangli samkaphang tui kala zakmai kachithei hi khare sāda President SSA na khuikāmira, kala kakhaneli Convener LOC ana hithāda singkara, chieina ithumwui mathang mathang hi zatda khavai, arui ithumwui haokaphok seihā hi Philawon Mungvi, Women Chairperson, Talui Baptist Church ana rākhuimiranu. Seihā sāsa. Sāngmayang phāshokmida, zingkum 50 kashung khangasaka thanrā khamiya, ithumli kasā Akhava reikhamataiya Proho, nawui mingna chuimei reimeichingranu. Ishāwongarābingli Varivara nawui manglā chida kasatmida, khokkha kasā hina pangshaplāka, kala khokkha kasā hili Varivara iwui ningyāng khaungla leiya da Proho nana khararnaobingli matuimikahai kasā, aja athumna Sangmayang Sport Association phāshokmihai kasā, Varivara ithum kayākha ringphākhala. Varivara nali ningshilala ithum mararmana. Ningkashi tui chila Proho mahāngrarlākmana. Varivara nali ningshi kachangkhatta. Aja khararnaobingna phāshokkahai Proho Golden Jubilee ithum khanuithotbingna ngaphang ngasakta, Varivara nali kachangkhat ningshida masot chikatda lei. Proho Sangmayang haokaphok eina thuida, zingkum Proho Golden Jubilee rāshungchaoda, Proho atam atam chiwui alungli thanmikahaiya kathānabing saikorawui mirinwui vangla Varivara nali ningshida masot chikatda lei. Athumna athumwui yang pangshap khuishoklaga, ningchuksanglaga Varivara nana thankhami chiwui alungli Proho ramnao kachungkhali, khu kachungkhali thanrāmida khokkha kasā chiwui alungli Proho pāngsinlaga thanrāmikahai chithāda, Proho hikathā ringkaphā Golden Jubilee samkaphang hinala, Proho khu khongnai mashit manomeida, khokkha yangkasāmeida okthuivāpai khavai Varivara nawui lukhamashan chi tāshungmilu. Kala hikathā Proho Jubilee samkaphang hi eina, Proho okathuiwui yangngai khavai khangahān mang maningla, manglārinwui ponglila Varivara ithum ngahānngarokta, Proho nawui mangāli ithum khayuiya mi avavung sāser khavai, zingtunli leida khaleiya Proho khaung kachida Proho nawui Manglā Kathara china matuimilu. Aja zimiksho Varivara Golden Jubilee haokaphok eina thuilaga, Proho ngahān ayāvā mathang mathang Proho nana chingri eina thanrāmida, hapkakhano kula kashila maleingasaklākla aja zimiksho Proho nawui zimiksho ngashun pung atam hitharanla, apong ngatei ngateida Proho khangahān khuikākida khalei saikora hila Varivara napāngli horsangda lei. Masotna thanlaga Proho ngahānki kachi, apong aning anang saikorali Varivara nana thanmida, hikathā Proho atam khamathā atam aman kasaka mirin samkaphang, Proho group kachivana Proho kachichāwui ramwui sāri saksālaga, mathān tatup eina Proho tharchari eina rāzangkahai, Varivara nawui mangālila yangngai khavaiya Proho apong akhala ngasāngasakta, Proho arui pung atam hitharan ngahānkida khalei, pheichak sākida khalei, kala program hiwui alungli sharuk khuikida khalei apong aning anang saikora hi Varivara napāngli horsangda lei. Ithumwui kasāsā saikora hi nawui ming tekhamatei ngasāngasakmilu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira. Ara ithumna zakmai kachithei kala samphang kakhui tui hi khare sāda ithumwui khayāshi khangayi President SSA ana khare sāda khuimiranu, kala kakhaneli LOC wui convener na khuimi jiranu. Atam hi President li misangda lei. khare sāda culture wui masao, Mingthing Lungleng, First Sitting Secretary of SSA. Hina aja ishiwui masao Mingthing Lungleng, First Sitting Secretary Pioneer SSA wuina. Kakhane sāda Khumiwo Ngammi Valui, entrepreneur. Kakhaneli Miss Sylvia Rimai, President NPF Women Wings Manipur. Chieina arui ishiwui Khumiwoli ngasorāda khalei escort bing, khare sāda Ringmichon Khamrang, kakhaneli Wosothem Rimai, kakathumali Thotmung Awungshi, khamateli Horlei Raleng, kaphangāli Ngakshim Valui. Wosothem Rimai, Thotmung Awungshi, Horlei Raleng, Ngakshim Vashi. Chieina chiwui thili judges bing, aja folk dance kala group song wui judge sāmikida khalei, khare sāda folk dance, YS Reward Theinem, Jisem Raman Phali, AC Yaongam Ringui. Group song wui eina Tuimi Langkham, Choir Director Talui, Thochipem Woleng, Choir Director Sirarakhong, Sokhai Rivanao Somdal. Khare sāda folk dance wui judge, YS Reward Theinem. Ana khavākho nishākha shong hi mathang mathangda rākhuimilu. Kala chiwui thili Jisem Raman Phali. Okay. Thākha group song wui hina rihaosei, khare sāda Tuimi Langkham, Choir Director Talui. Tuimi Langkham, Choir Director Talui, kakhaneli Thochipem Woleng, Choir Director Sirarakhong, kakathumali Sokhai Rivanao Somdal. Folk dance wui reward YS Theinem kala Jisem Raman Phali. Naninala hithāda khavākho nishākha shong kāmilu. Chieina latluishit akha, Mister Sword Vashum, TNL wui President nala ithumli aja hiwui, ithumwui ngashanwui zimiksho mayonda khalei awo ina haimi kahai ithumwui ngashan hili rākatommilaga rāngarummida leiya. Chieina leikashi sāda SSA nala pānglan sāngaiya. Chieina Sword Vashum TNL President nala leikashi pānglan hi khasamphangkhuimilu. Ningshire, arui stage hi LOC wui convener nana atam khuimilu. Golden Jubilee wui salam miluishitda lei. Chieina ngasoda thāda, LOC wui side eina teomeikha presentation kateokha leida lei chi ngarānmikhavai sāke, rimeithuida aruiwui function hiwui chief guest sāmida khaleiya L Mingting Lunglengli. Amum thalan kapkhuilu. Thalan kapkhuilu, amum thalan kapkhuilu. Mathangli Ngammi Valui, the Pioneer. Yaruina pāng kaphā mise. Last sāda Miss Sylvia Rimai, President NPF Women Wings Manipur. Ningshire, chieina ngao. Ningshilāk haire, zakmai kachithei chi china khangachang sāhaire, ara kashitui hi khamiwo khare sāda, Mister Ngammi Valui, entrepreneur nana khuimilu, kala kakhaneli Miss Sylvia Rimai, President NPF, Women Wings Manipur da hithāda kakhuimilu, ningshilākra. Khayāshi khangayi Sangmayang Sports Association wui kathānabing, kala ram hiwui awunga, kala rāzangda khalei dignitaries bing, nathum katongali ningshihaire. Ilila hithāda Guest of Honour wui khayā khamiwui vang. Program hi line up eina leihaokida kasap eina tangda atam masāngkhavai sāke. Chiwui tungli khanuithotbing ithum program hi speech sāngaika process kasāla chotlāko. Laga iva shimkhur meiphungli kharzan sāda sāre. Chieina aramva hānglang vālang kahai chang sālala excuse sāmilu. Aramva thāda minute 10 henhai ka ishiwui thanmena warning bell chi sāomiranu. Jokes apart, kala on a serious note, Sangmayang hi nathum mi kayākhali rarkhala? Iliva rara. Ithum Golden Jubilee kaji hiya mikumo mirin tangkhaiwui henkahaina. Chieina zingkum hiyākha zatrākahai hili, ithum kathāda zatsā, khi accomplish sākhuira, kala kathāda mangā khuira kajiwui celebration na. Chithāda kahāng eina ithum kaikhava ai khangareomda yang, ringphākhuihai, ngareokhuihai, kuphaira kathei ithum matheiluimana kaji mi kayā zangsāra. Zangda leikha ishi Western pāshina zingkum 50 atam lan yangtinglaga mayonrākahai hi, hi totally waste sāhaira. Khiwuivang khala jiakha Varena ithumli purpose akha leilaga okathuili chihorai. Laga purpose chi ithum by fluke or khulā eina masamphangmana. Kha with hard work and dedication eina samphanga. Chithākhamei eina aja phanit hili, event hili singkāda khalei activities katonga, kahak kateo makhaila, purpose akhali rinlaga chiwui azingli khangareo khangahānna. Matailāk eina ithum khanuithotbing hi ara, ayar ngaleili pamngarok shiraida. Environment ngateida okthuihaokida cultural gap la leipapamhao. Kha gap leida khalei chili, aja ithumna mayonda khalei Culture Day hina bridge thong semkhami thāda ithum katongali unite sāngasakda lei. Ithumwui ngasan kaji hiya, ithumwui root cause, angayungna. Laga ithum kashan kachon khi ngavaili, kashak kazā khi sāili, or khi mangli kajimangli kahāng maningna. Iwui theikakhuili kasan ngasan kaji hiya, chili thukmeikhar kajiya, the essence of who we are yang. Tangkhulnao akha kasāwui quality, Tangkhulnao akha kasāwui acham aram, shuhan chānhan, mathā kazak sili, Vareshi sāda theikha ma-Vareshi sāda theili, katonga hi ithumwui ngasan eina rai. Kha okathui reisanghaida jinikha, oh, Western culture marna influence sāhaida jinikhala. Marakhali ithum khalattawui ngasan hi, vibrancy, colorful kasā vātlāk kahaida theiya. I hi arui Mumbaili pamda lei. Mumbaili khi khavāt malei. Ithumwui healthcare chilala, agricultural chilala, government sector, private sector, iramli kasungmeikhare. Kha hāngda khalei marambing chiya, like any other city, city kateila chithā papama. Khina i maram kateonao hina, thāda kashunglāk kahai cities bingwui eina unique sāngasakhaoda jiakha, cities bingli ithum sāngmayang mamayonna. Cities li ithum mangkha phanit maleimana. Or cities li ithum Shirui Festival mamayonmana. Or cities li ithum Shirui Lily mangawonmana. Thingshim or ngaleishim masāmana. Katonga hi ithumwui part of life no. Laga hina cultural vibrancy hi create sāngasaka. Kha marakhali, ithum khanuithot hi ara, ai, phone aman kasak singhaira da. Or gari aman kasak thaohaira da. Themthangmeihaira da. Yurchat kateiwui thāda kui khangkālaga kasā chi, chi ithum masāsa. Chi ithum ngasan maningna. Ithumwui ngasanva, Vareshi akha sāda humble sāsa kajina. Khararnaoli khayāshi theisa kajina. Kala chithākhamei eina khararnaobingnala, khanuithotbingli leadership chi kālaga, khamashunga advice misa kajina. Maningla yurchat kateiwui thāda, church la leishiri kāngarok sāhaira. Laala leishiri kasākhuihai, akhrok kainai seihāla kasākhuira. Laga shim hanungkha, shimlui ngapai kharok. Title mingphong ngapai khangarok yang, or kathānna ngapai khangarokwui case sākazatna ngalang kazār sāda khalei chi. Or chi maningla, khanuithotbingli shichinlaga personal vendetta wui vang mislead sālaga nguida hāngkhamachin sāda khalei chi. Chi ithum masāsa. Yurchat kateiwui eina adapt sākhuihai sālala, chi ara ithum herhaosa. Khiwuivang khala jiakha, ramli or shimkhurli, rot khamrat shokda khalei katonga hi kachungkha maram chieina rāda lei. Laga hi nawui shimkhurlila, iwui shimkhurlila, katongali shokser lei. Laga maram china, ishi Tangkhulnaobing ngayit ngarok haida, ithumwui reikasang aponglila hapkaknao tarākha leida leiwo. Kha khanuithot ithum hi advance sālāk kahai, kashunglāk kahai thotli okthuida lei kho. Chieina ithum wuishong yāshong kapailaga ithum khalatta thangmeimeida okthuiki kajina. Kaja khararnaobing hila mikumo sāhaida, athumna kahāng katonga mashungching machimara. Laga mikumo sāhaida perfect la masāmara. Marakhali ithumna mashungkhami atamla ngavāra, chithākhamei ithum khanuithotbingla khararnaoli khararnao hotheimeisa yo. Ithum khayāshi theimeisa. Kajiya khararnao akhawui hāngkhamachin tamkachithei maleisā chieina i aja chotmeikharda okthuisāra. Chieina ithum mangā khuisa jiakha sacrifice sāngaroksa, mingaroksa, giving sāngaroksa, laga selfish wo masāsa. Kha ithum reisangki kaji shongfa hili loopholes, obstacles, awahap kakhano leida khalei katonga hi ithum rimeithuida rectify sālaga, ithum thuklāk eina machuklaga, ithumwui system hili nguida khalei chi ithum masungkhuifasa. Chi maningakha ithum naoda zingkum tarākha sāngmayang mayonvai sālala, or arui pheisā herkasangli chungmeikharda hersangngai sālala, ithumwui theme, sāngmayangwui theme, ever onwards. Mangā kakhui reikasang kajipa hi stagnant sāhaiakha mi hiyākhawui hard work, contribution, ada katonga kongli machi herkasang thaora. Ina mipao eina kasā thākha, aja Talu pashi host team pashina event hiwui vang 26 lakhs eina budget sāi da sāi, kayākha masungkhala chiva subject to correction ko. Kha chila haisālu. Tangkhulli roughly around 200 villages or more leida khaleina. Laga every year, each village na event akha or sports akha va singda khaleina. Chimang maningla aja ithumna khamayon thāda zone wise eina north pashiwui, west pashiwui, south pashiwui, or west pashiwui sports dala leiluira. O chimang maningla katamnao pashiwui sports dala ngateida leiluira. Aya zone thang aje pashina, Zingso pashi ka, kathā khalei mayon kupai. Ishi Chingtun pashila ina manguikha rārada khalei March li ka April li khalei. Teinem pashina host sārada leidalei. O chimang maningla Tangkhul katongkhawui sports dala leiluira. O club wise, et cetera dala rāluira. Laga each sports hi village level eina yangakha on an average of 1 or 2 lakhs budget va leida khaleina. Zone wise jiakha, on an average of minimum 10 lakhs budget va leida khaleina. Chithākha, ithumna zingkum akhali spend sāda khalei hiya roughly on an average of 3 to 4 crores ko. Chiwui tungli ithumna hoktaithatlaga hili rāpi kapamwui expenditure yang, or individual wui voluntary expenditure chang jiakha, Tangkhul pashina zingkum akhali spend sāda khalei hiya nothing less than a bare minimum of 8 to 10 crores na. Laga hi multiply by 10 years jihaosa. Pheisā value mataikasang athishurda crore sākha lāng shichinhaoki kajina. Zingkum 10li sports wui vang ishi Tangkhulna. Laga pheisā hi ithum shichinngailāk eina ithum right cause li shichinda leila? Arui zatda khalei shongfa hili justify sāda leila? Sāda leikha phānai. Ithum chungmeida contribute sāluisa. Kha chi maningakha ithum arui leida khalei strategy hi khangazei darkar sāhaira kajina. Crore va haifano, ishi kaphungnaobing vang va host team pashiwui 26 lakhs budget kaji hila mirin tarākha semkhuishapki kajina. Laga 26 lakhs hi kajenra, 26 lakhs hi nawui iwui eina rāpapam ko. Ithumwui kathānabingna saklāk eina mi katongawui contribution khuilaga ithum khanuithot semkhui phalungra da event bing hi organize sāda khaleina. Chiwui vang eina any sports or event ranu, ningrinpava khanuithot semsa or reisangsa kajili rinser. Ina hi kahāng eina khipākhali bichar kasā maning ko, chiya iwui matik maningmana. Ishi Tangkhulnaobing hi marakhaliva ningtharlāk eina khamasung tui hāngakha support masāmana da react kasā ngavaiwo. Mangsong or fairy tale li okathui mong eina. Kha ithum reality world li ringda khaleina. Nana kayākha sakta vāsungda kasungda sāhaisālala, kaikhawui vangva problem mavākasung leishonra kaji hiyala bitter truth na. Laga chili learning process wui, nali or ili criticize kasā khaleiwui vang reikasang or khangazei kaho chila rāki kajina. Chieina ithum rimeithuida problem identify sālaga open arms eina accept kasā tamkhuifusa. Chi maningla ithumwui khavāt khangazanva realize masāla, support masāmana, makatommana da shilaga pamda leilakha eina tangdava reisangsa or ngacheisa kaji hiya mangsongna yo. Ya practical masāmana. Ina ungsonnaobingli kahāngdala, hikathā event li minister or MLA azak makatheiva achuna khare ko da. Maningakha ithumwui local phanit eina tangda leila athumli kaho competition kasā thāda sāyo. Tradition thāda onkahaidala. Athumli kahong nguiya kaji maning ko, manguilākmana, athumlila hophalungra, athumla rāphalungra, after all, ithumwui leaders nda. Kha event kahak kateo makhaila, event or occasion chiwui purpose kakhalat mayangla, athumli ithumna ngahomzat sonda leikha ithum mashunglāklā kajina da. Athumwui term wui chief guest sākazatna ngalang kazār sā. Laga chief guest khalan haikhala, shilaga support masāmana da. Kha ithumna phaptāki kajipawa, ithum, athumli chief guest prioritize sākhavai kapangkakā maningzangna sai. Pheisāla thinghang hmarāmikha, ningshihaira majila teonai liknai da shiluifura. Kha occasion chiyākha leida khalei chili, katongkhali vālaga lāklāk eina vaiharshangkha athumwui tolopva ithumna saimi sārailaga, athumli corrupt sāhaolu jila. Ina hānghaipawa, ithum kashurabing hi ithum mashungkhuifa sayo. Ithum mamashungkhuiranglaga eina tangdava, Varena ithumli, ithum ngarai kacha leader thāda kapangkāmi chingra kajina. Aya chonthang Tangkhul ngaleili sports khani kathum mayontaira haklāk kahai. Chief Minister na awui minister katongli thānlaga, occasion grace kasāmihaira. Memorandum la pātaira, chithāra, hithāra kaji tarākha vao tangrok haira. Katongla ungshungranu, Chief Minister la ningshilāk haira. Kha aja ishiwui phanit hiliva program li kazangla khanuithotna chunga. MLA minister mazanglākmana. Maningakha Golden Jubilee kazang haokida, athumli hoshi chiakha athumla mathān sarup rāmara. Kala athumli hokida saklāk kahaila masāsāmara. Golden Jubilee sāhaoda. Laga athumli hoshi chiakha pheisāla chungmei kharda ngasaikhui sāki jila. Ina kahāngwui kakhalatva khanuithotbing, ishi Western pāshi hi ithumli opportunities or leadership va chikālākda lei ko. Kha ithumna ngachāngshihaida opportunities hi grab masākhuirarkha 5, 6 years down the line, yurjat kateina international level li zatakha ishiva state level li struggle sāsāra. Achonthang ram hiwui awunganala hānghaira, dharmali jilala, education li jilala, Tangkhulli ishina thānlaga zatsā kho da. Kha arui ithum kali zatli? Miva khukhuli, MLA leingarok serhaida ot tarākha sākhuihaira. Laga ithumna khikha maphaningvāla, mamachukvāla, mina suilaga mi kazā mi khamang chili, apāng kaphelakha ringphālāk eina, lumshilao sālaga pamda lei jiakha, chiva iwui shokrāda khalei naongarābing or ishi Western pāshiwui future va malung ringa o. Iwui hi atam kha khuihaira. Chieina kakup vak vākhavai sāhaosei, khanao sāda khanuithotbing. Ram awungana opening ceremony thang hon, sangmayang hi khamathāwui sangkhamayang maningla, zakashiwui sangmayang onki jihaira kho da kahāng tui chi. Khararnao akhana saklāk eina ningchotlāk eina kahāng chi. Ithum pailāk eina makhuisei. Chi maningakha sangmayang hila, like any other ordinary sports yang, value makhalei, vision makhalei event or sports ngasāpaishina. Kha ithum khokkha sāda, siren rila shoklaga, sangmayangwui theme, purpose chi, reisangsa, mangākhuisa kaji chi. Kala matailāk eina zingkumli ithumna sports li minimum 8 to 10 crore spend sāda khalei hi, hi worthy sāngasaksei. Closing statement li, aja khanuithot hili kazipda khaleibing, nathum, katonga sangmayangwui Golden Jubilee hiwui Bible verse pākakhui samphanghaira da phaninga. Bible verse hi powerful kasāmang maningla, khanuithotbingli kala ishi arui rungda khalei event hili relate sālāka. Opening ceremony li chief guest nala pākahaina. Kha inala Bible verse hi Tangkhul eina quote sāluika. Laga china khangsang sāsei. 1 Corinthians 9 wui 25. Khangareo mi kachivana shimānhaoki kaji wonrui chiwui vang angarak tāchak eina mayonna. Ina repeat sāluike. Khangareo mi kachivana shimānhaoki kaji wonrui chiwui vang angarak tāchak eina mayonna. Kha ithumva kashimān kaho mavaiki kaji chiwui vangna. Amen. Ningshi. Rimeithuida kasā Akhava Varivarali ningshiya. I hi tarā kahai Tangkhul tungwui eina, thālala hikathā ringkaphā phanit hili ilila program, atam, samphang khangasakawui vang Varivarali ningshiya. Laga khayāshi kapaiya ajawui chief guest, kala guest of honour, kala dignitaries dais li pammida khalei, kala, Sangmaya Sports Association wui President, laga awui, ali ngasoda ot ngarumda khalei awui colleagues bing, kala kha kachivawui units president katonga, laga kha kachivawui awunga, pastor nathum katongali ningkashi, i kala iwui shimkhur einala ningkashi tarā mida lei chi hāngngaiye. Athang ishiwui achiwui chief guest sāmida khalei ojā ana ili hili samphanglaga, na kachiwui eina khalei chiwui eina Tangkhul Tungwui eina chi, yo, kathāda hili khi sākazat, chila. Ili program sāngaire chi atamli, iwui ngasotnaobing shimkhurbingna hānge, kathāda aze nava South da program vāre chilala, ishiwui azewui leihali vāki kajide, kathāda chili vāki kajido da ili hānge. Ina, iva Tangkhulnaone. Tangkhul apam kachida kha kachida iwui ram kathāne da ina hāng chine. Hili azene, East ne, West ne kaji makhai ngasakngaimane iva. Thāda Tangkhul jiakha Tangkhul as a whole akhane da. Chiwui kaphaning eina inala ringphālāk eina program hi accept sālaga kharāne. Laga ishāva ishāvāna kathāda hāngmara, khanangnaye. Na khi Tangkhul tuina khamatuiki kajile da. Nana matuiki kaji Tangkhul tui chi phap matamre. Kajipava South wui Tangkhul tui hiva tongana theida lei. Chiwui ngachaili, South wui ngachaili Tangkhul Tung hiva chungkhamei Meitei tui matui chine. Tangkhul tui matuihaiakha sentence mapairar chi yang. Thāla chiva thāda iwui kashap eina tangda nathumna phaptākhavaiwui Tangkhul tuina matuire kaji hāngngai. Imphalli President eina arui amei Mingmayang, ya? Oh, anili samphang chine, thangkha hi. Laga program chi singzatsāye, hithāye, ishi program hithāda sāki kajine da ili hāngchitheiye, ina, yo! Ina rāokthuida, achina first ne. District katongali vāpuire i hi. Thālala any association ranu or like student organization ranu, president, secretary kaji hi, nashinao mangai kajidala, khararnao matheimane. Hira kahaongainaye da ina hāng chine, ringphānai kahaongainaye, kakashunga association ngasāsāra kho da ina hānge. Chithākhameina ila ishi area wui kasāngkha zingkum phangā shikha ila acting president la sā, secretary la sāda long, ishiwui Zingsho Mapithel da only 11 villages na form kasā yang chili ila sārāsāye. Chi ina hānge, amei longli, ojā longli. Kathāna kasā chi chotna kho, kajipava appreciation pa maningla criticism pana chungmeida samphang kho. Ithum ngayā kayākha mapila zatung zatvāda fund phā, akha akha phā zatsālala, mibingna criticism pa rāhaiakhava ithumna mikumo kasāda marakhali malumvātkhuida, tarākha samphange thālala. Yaruiwui sheba kasāva mamanglākmane chiwui sāmanva leishonne da ina hāng chine anilila. Anila as mawo, chithāiko da khararchan sālaga yang ringphālāke. Aja ina rāzangkahai nathum katongli hāngkhangai pava, Tangkhulli athang ishiwui first speaker dala hānghaire. Sports kaji hi khawui level eina haophokta association or area wise eina thāda sāshonda khaleine. Kha arui leida khalei hi sports hi, sports khangarum atamliva area ne ishiwui. Arui hi Sangmaya hi 15 villages chai. Thākava chi hili rākhangarum atamliva ishi Sangmaya ne da rāngarumda khaleine. Akhama program hi kuphailaga kachichā ram ungkahailiva, iva Talune, iva Ngaingune, iva Teinemne da hi leingarok kahai thāda theiye. Tangkhul hi khokkha masāthure, leikashi khangarok hi maleithure jidala. Minava Tangkhul jiakhava, khayāshi meithui kaji yur akhade, ishi hi. Kha whereas Tangkhul alung hili, ishiwui Tangkhulwui context li ungki tharanva, meinaoli maleishi khangarok. Khongnai eina tangdala thāda mayangngai khangarok chi, chithāda okthuida khalei hi phaninglaga khanangna jidala. Aja hili kharā hi ishi champion khuire. Football li ishina yuikhavai sāre da hotnangarokda leisāre. Chimang maningla, hotkhanā pa chi hailaga, ishiwui phāmeithui kaji, iramwui phāmeithui kaji ya, khuishoksa ishiva. Mili leishi kathei, Mili pheomi kathei. Iramva hi khuishokra. Iramva positive thinking hi leilaga mina theikhuiranu kajipa chi. Chikathā khu mazangsāni khala yo. Ara rāzangkahai khanuithot ithumbing hi, ina Tangkhul tungna, nana Taluina, nana hithāsa machiluisa. Facebook li azeina, zingshona chida khalei chi, pālaga khanangna chidala. Ishiwui ngachaili chithāda khaipamhai kha katharan ishi khokkha sāra. Khokkha kasā maleikha, leikashi maleiki kaji, leikashi maleikha, chingri kahai maleiki kaji. Kashungnaida rava kathem thangkhamei chungnaida problem la chungmeikharda rai. Iramli khararnaobing kaikha Imphal la matā, Imphal la matālākrang chibing, khayangwui shongfawui corner chili mei sālaga group eina pamlaga parliament wui tuila chili khuishok. Naga issue la chili khuishok. Ai, avā khararla chithei, ai, Ojā Temla chithei, ai, Ojā Timothy la chithei. Tangkhul katonga avā kharar, katonga avā kharar mathāpaimana yo. Ojā Tem mathāpaimana. Ojā Timothy mathāpaimana. Varivarana athumli mikahai kachichāng ngateida mi china. Ina hāngngai pava, kathāna church wui leaders ranu, khuwui leaders ranu, any association wui leaders ranu, leaders bing chili ithum katom theiphalungra. A mirin paida leader sāki kaji maningmana, iwui atamla rāra yo. Ina miwui atam chili ina leishilāk eina ali katom mihaisāakhava, akhama iwui atamlila mina katomki jidala. Ishi Tangkhul makhangachei masāpaithura. Ishi khokkha kasā kaji hi ara darkar sānā kahaina. Yanglu. Election atamli mina alungpashi, ayurwui alungpashi, ningrāka sāna, sāna. Aja Ukhrul hi henlaga shokhaiakhava, mibingna Tangkhulnaona, Nagana jiakha khayāshida khalei hi, yurwui mi lei chieina khayākashina wo. Maleisāsi ishi kayā chotra. Ithumwui area na hāngda khalei yang. Aramwui ashinao china, alungpashi sālaga, aphao sālaga khi ningchai. Iramwui mi akhamang china maram sāda the whole blame sāpaimana wo. Naga da khayākala okthuida khalei hi. Ishi yur khaleiwui vang Naga kaji mina khangacheena jidala. Thākha ishiwui ngachai hili khokkha masāla, irang sālaga akha eina akha shaongarok, akhana akhashiwui ot vālingarok. Thāda okthuihaiakhava kathāda ishi, ithum kathāda ishi yurli khina ngachonki kaji khalei shina wo. Chieina hithāda program kasā kachida iva hāngngaiya. Katongana ithumwui ning wuklungli hailaga seihā sāsa, seihā sāsa kaji pava, ya, shokrāda khalei khanuithotbing hi, ara iwui atam hili mangacheirarla shokrāda khanuithotbingli ngachei mamānranu, ngachei mamānranu da, i masāzangda avava ngacheingaroksa jidala. Aya, Ukhrulli kapisang china i hi laga, ina ishāchonshiwui shim chi gari mathaozangpaimada shorokli haiki kaji hi. Ili khi hāngmara, garili naida shorokli kahai masāpaimara. I kayā khanangmara. Tampak kathāli si chiva garili je, Pangannala sāsāpai, Meiteinala sāsāpai kaji. Tangkhulwui ngalei hili gari manga, otli, Tangkhul masheng otli ngaroka, mangaroka ji shālaga kakhanang chi. Chieina, ya atam sāng makhuiga. Sangmayang, sangmaya jiakha chi. Arui i pronunciation mahāng, accent pa chi mahāngtheila pamda khaleina. Sangmayang, ya? Sangmayang Sports Association, Sangmayangwui leihali leida khalei hi. Nathumbing hina, ngalei khamathā, ngalei khamathā, ngalei katum apamli, athā yaosanglaga, kharkada, mathāda, matheida, Tangkhul peida kashai samkaphang kathang sāsa, kajiva i hāngngai ko, ningshilāk haira. Laga, shenglāk eina hāngra. NPF Women President kaji hi, NPF va chāmmeithui chi party ko. NPF li zangda khalei hiya, i mashā sacrifice sāki da kazangne. Naga yurli leishida i mashā sacrifice sāki da kazangne. Garila i mashāne, i mashāwui pocket eina katonga kazatne. Party va khikha maleimane. Kha Naganao sāda okthuihaida iwui shang chi ina masingla khipāwui shang eina iva napkida. Yang, chieina aja ina hili kharā hi ningshi, iwui pocket money eina khuikashok kho, marup khangareo pheisā eina khuikashok kho hi. Chieina teolala, ningyāng unglāk eina khuimilu kajiva hāngngaiye, arui ishiwui president na, akshimang shokmilu. Hāngki jila. Hāngphangāne. Chili lāngda mamira ture. Laga ishiwui LOC nala just 20,000 mang yo. Ai, khi kam than. Ina theiye, ina ishiwui athang hānghaira, area li sārāsāhaida, kapai kachot maningmakho, nathum ningshilu kajiva hāngngaiyo. Ningshi. Tikhura katipsang haoki, ajawui khayāshi kapaiya, cultural wui chief guest, guest of honours khani, nathum saikorali, SSA wui on behalf eina ringkaphā phongshokda lei kho. Awo Mingthingliva ramwui mi sāhaida, rida theikahaine, kha aja guest of honours khani rāngarumda khalei hiya, ajana kharene, i kathei lam theisāmane. Miss Sylvia hi ali saklāk eina samkaphang maningmane. Kha Lingmichon Khamrang of Somdal Penta Hotel wui manager wui through eina ali samkaphangne. Kendra hiwui mi maningsālala, Sangmayangli katomlākra da rāzangkhamiwui vang ningshilāk haire, ana pānglan sāda khalei hi 50,000 ne, ringkaphāwui vang akchida pāngphesi. Ajava LOC shong mamila 70 chi shong mikahao je, ringphāmeira. Kha mida mihaola mapoluipaila. Kha nashila samphangda khalei hi, ishiwui through eina samkaphang kho kaji hi mamalaimilu. Pheisā chiphun hi shong sakzangda khararchan sā LOC li vāzanghai. Vāzanghaida ishiya khamasaina khaleine. Ang yawui chief guest na khami chila prize khamili chapda vātāhaine. Arui mida khalei hila chapda vātāluire. Pāki maleiakha ringphāhaire. Chang, nathum saikorali suikatā mangasāla rārāda khalei pheikārli sokhamiya pheikār ngasāranu. Miss Sylvia hi ngalānao kho, ishi Zingtunwui area wui yaron khamalingla samphangranu. Ana hili pheikār sangda khalei hi, iva machuchuklaga ali samphang leoda rārāda mathāntup eina mayākhami chi theilaga, arui rāshungda i khamachukne. Miss pāwui ningai hi Zingtunwui leihā hili leihaira da khui. Ningshilāk haire, nathum rākhamiwui vang. Chieina hānglaga katang sāuke. Ningshilāk haire ishiwui President li. Aja khamiwui sāda rāngarummi kahaiya Mister Ngami Valui kala Miss Sylvia Rimai nani khanilila, naniwui kasaka atam chikāmida ithumli aman kasaka tui rākatommi kahai, khanuithot sāda hāngmachinmi kahai saikora chiwui vang ningshi haire. Ithumwui ram reisangkhavai kala mataisangkhavaiwui athā ngasālākranu kaji hi hāngdalei. Nani khanili kachangkhat ningshi haire, Varena somiranu. Ara ithumna arui hi presentation akha khuikāngaiye, cultural hiwui achiwui judges sāmikida khalei Mister Phaningshang Ngalung lila pānglan sāngaiye, ishiwui President na khangarānmilu, Mister Phaningshang Valui Ngalung. folk dance wui judges sāda, akha sāda rāngarum khamiwui vang, SSA na thāda lingkashi azak sāda khamina, ringkaphā eina khuimilu. Ojāli mashitsangna, malai kahaina da makhuimilu. Presentation hi office hi chungna kachiphaida kaphāli atam kachang haikho. Ningshihaira. Arui ithumna Masobuwui speech wui vang, aja ithumli Masomo sāda rāngarummida khaleiya khayākashi khangayi Khuira Mingting Lungleng, First Sitting Secretary phāyana SSA li atam khuimi khavai chikāda lei. Sangmayangwui miphu kajiwuina khayāshi khangayiya Sangmayangwui President, committee bing, kala hili rākachipda khaleiya, khukhuwui eina rāda khaleiya Sangmayangwui delegate bing, ithumli thānmida khaleiya motireibing, nathum saikorali ina hithāda nathumli azak theida, kala nathumli hithāda theingarumra kajiwui shitkasang maleisāmana. Arui ina Sangmayangwui pioneer akha sāda hili nganingda lei. Ithum hi mi tharukna. Mi tharukwui ngachai chili mi phangā mawon sāthuiserhaira. Aja imang ningda lei. I zingkum 93 kāhaira, sāhaira, khanāla, mikla shonserhaira, otla masāthutkura. Kha nathumna, ithumbing hili pioneer sāda khaleibing hili, aja phaningungda nathumna ili khayākashi chithei khami theilaga i ringphālāka. Ina nathumli hāngkhangaiva, Sangmayang Sporting Association hi teolāk eina haophok sālala, aja mathang mathang reisang maman, reisang mamanda, khanuithotbing, nathum hithāda rāsamkaphang hi theida, iwui wuklungli Vareli ningshi. Kala Vareli hiwui vang mataimada ina seihā sāda lei. Ina hāngngaiva, he naongarā, irangarā, Tangkhulwui kazāt hi kali leikhala jiakha, yuishat yangshat hili leikho. Nathumwui otsak kachivali yuishat yangshat hi ningshilāk eina ali protect sālu. Hina khu ramkai society organization kaikho. Chiwui vang eina hikathā hi maleikhavai, Vareshiwui ningai sāda akha akhana akha leishingarokda okthuikhavai, sākhavai, kala nathumwui sport hi mataimeida reisang mamanda district li henmeida state lila kālaga sākhavai, kala Nagawui alunglila, Naga katongawui alunglila kapanga sport association sākhavai nathum hotnālu. Hi ina nathumli si sāngasakngai. Ningshishihaira. Ara nathumwui khangareo ngashan saikora haophokmilu, khangachana iya ara nathumwui next meet va matheiluirarmara. Iya ara khanāla, amikla ngachan sāhaira, ot akhala masāpai, akhala matheirarmara. Kha iwuila mik marik thuklala, khanāna mathāda masāsāla, iwui pānglan kateokha naomeikapta Sangmayang Association li mingaida lei. Hi chairman rākhuimila ni, president. Kateonaona jila, hey, malung phān masāmilu, i masāpaimada khami kho. Saikorali ningshihaira. Thank you. Ningshilāk haira, tharukwui ngachaili namang ringda leihaokida, leishinaida ithumna program li kasangkhu, kasārnao nawuili pheisā pokhavai kasang maningmakhu, aruila zingkum tharā maku okthuivāranu kaji hi SSA wui on behalf eina Awoli ningkashi tui hi khamina. Ningshilāk haira. Ara ithumna khangahān hi haophok khavai sāhaosa. Khareli group song hi sāra, chiwui thili folk dance china naomeida sāra, chieina judges bingna apam khuikhami eina ngasoda nathumna hāngkhangai leikhala chi atam khuimiranu, kala athang serial load khuikahai athishurda participants bingnala chiwui athishurda ready sāmilu kaji hi kapo sādalei. Aja 50 Golden Jubilee kakashung song competition wui judge sangkhamiwui vang ishi kathumwui on behalf eina ningkashi kachungkha phongshokdalei. Ithum hi khangachānna sāra kathālala, ithumwui kashap eina tangda yangkhavai sāra. Ithumna yangki kaji hi apong kathum mati eina thāda yangki kajina. Khareli, uniform, performance, pronunciation kajili 30 marks eina yangra. Kala mood, harmony, vocals, nana akhon chi kayākha mathāda sāshapli, nashiwui laa chi kayākha ngachamda, part, soprano, tenor, bass, alto, ngachamtham eina sāshapda lei kajili 30, memory li 2, rhythm, pitch, jiakha pitching, tuning, kapikahai notes bing ngarakchakta kathāda sāda leikhala kajili 38, 100 each li yangra. Participant saikorali kala khamei sāranu laga arui chi hivak eina hāngda khalei laa khangahān hi hivak hi hiwui mangā hivak nganingmilu da porada lei. Chingham sāhaiakha nathumla laa masāpaimara chieina hivak hi microphone masanglala khikha mathāmara. Conduct va sāpaira, kha mark va maleimara. Hili akha chitheimihaoke, mathang mathangli shoksākida khaleibingna arui hiwuili playground hiwuili line khānmihaida khalei hi, hiwui alungli mazangmihailu, line chiwui eina khanuk hili nganingmilu da chitheingaida lei. Ningshilāka. Tangkhul ngaleili rida okthui kasā awo ayibing, okthui awor tamkhui shukhuira da maphaningsāmana. Ramung kachi tangkhamangna kuinamda okthuida leisai. shivamnara da Varena Pettigrewli shirāmiya. Varena shaksāmida tangkhamang apamli chihorai, chihorai. Nashun ngayā manglāwui athā khayao pipu pampu machirarma. Ramung kachida mangting okthuida khalei atam tharan, Varewui leikashi tuipao kazatbingna rāyaosanga. Khangama wungnaobingna pao kazatbingli rekharek sā. Kha Varewui pangshapli wungnao pangshapna mareimeima. Varena shaksāmida tangkhamang apamli chihorai, chihorai. Nashun ngayā manglāwui athā khayao pipu pampu machirarma. Pao kazatbing mapikhui mapamkhui tuntun shanshan sāda, yaosang kahai manglāwui luipam chi khipāna mayonra. Phaningyanglu Prohona hakkakhui atam nganaihaira. Tangkhul ngalei Prohowui luipam hi ana rāhatkhuira. Varena shaksāmida tangkhamang apamli chihorai, chihorai. Sa. Hello. Group song wui competition chi china katang sāhaira. Kala hiwui thili ithumna folk dance hi makhuikāranglakha ithumna program, awareness akha leira. Aruiwui chili participate sāmikahai team kachivali ningshi kachangkhat haira, hithāda ningsanglāk eina ngarānlaga rāsāmikahai chiwui vang, kala judges bingna marks tally sāmida leilaga ithumwui cultural kala ngashan hiwui zimiksho program hili ithumwui special guest akha sālaga Ojā Alec Muivah, MJS Member Secretary, Manipur State Legal Services Authority na rāngarummida lei. Ithumna matailāk eina ithumwui society li shokda khalei shanao akha sāda kala naoshinao akha sāda ithumwui society kharing kharakli kathāda kayākha secure sāda okthuipai khalei, kala kathāda self defense khuirak chiwui apongli tarākha tamchitheimira. Chieina ithumna hi pailāk eina makhuimeihaila, ithumna saklāk eina note sāmilaga nganāngarumsa kajila hāngngaiya. Kala hithāda announcement akha, hi ngahānnailaga shim ungmihaowa kaji masāmihaila, Pheichak hi ngahānnailaga prize distribution sāman kayākha hila leiluira, chieina nathumna hila khangarai malei, ithumna program hi kupsanglaga ngathānmipsa kaji hāngngaiya. Kachikathā team na khanaowa eina tangda kakup eina tangda mazangla ungngai sākha prize chi comperes bingna khuihaowa kaji hi nathumli chitheimilishida lei. Ara ina atam hi mamikārangakha ishiwui leikashiya Ojā Alec Muivah, MJS Member Secretary, MASLSA li azakmai kachithei shāda ishiwui SSA President li pānglan sāmikhavai atam mida lei. Ishi Ojāna. Kachungkachāna theilei leira. Kha ramwui mibingva matheimara. Sirli, Sir Alexi TIG IK Muivahwui agatone, Sangmayangna IGB, sorry, wui agatone. Sangmayangna tungtung sansanda zatda khalei atamli, sirna hokhuilaga, hithāda sālu, sālu da, ana direction khamiwui athishurda, ithumna sālaga, advance eina ana rida, lupā lakh 1 ishi SSA li mikahaine. Sirli kachungkha ningkashi phongshokda lei, ringkaphāwui vang, akashida pāng kaphemisi. Chili langmeida, Sir Ngam. Sir Ngammi Vului nala rupees 40,000, kala ishiwui khayāshi khangayiya Awo Mingting nala rupees 10,000 da SSA li mida lei. Anina mida khalei hili LOC wuiva mazangthura ko. Aramma ishili ngayarmilu da poluipaishine. Kulashida jinika, kulamhaida jinikala ishiwuili rāzanghaira ko kaji hi yaruili kachitheina ningshilāk haira. Sangmayang hi cham kachakhat da khaleine da thei. Yang chamlala ningva kha khangarokse, khi khamleine. Ringphāye, ningshiye, ithumwui special guest rāmida khaleiya Alex Muivahli, LOC wui side eina pheisā vang maning ko, na, kha LOC wui thāda acknowledge kasā sāda ithumna thāda teomeikha pānglan akha teokhanao sāmi kajina ningshi. LOC. Oh, acha, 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 acha. Ningshilāk haira ishiwui SSA wui President kala LOC wui convener li, ara atam hi mazangrila ina awareness program wui vang eina ishiwui Ojā Alek Muivah, MJS Member Secretary, MASLSA la atam midalei. Khayāshi khangayiya Tangkhul Longwui President Ojā Sword Vashum, kala Sangmayangwui President, LOC wui President, dais li ojā ngarābing, kala ngasotnaobing, nathum katongali Manipur State Legal Services Authority wui ringkaphā salam khayākashi phongshokdalei. Aja hithāda ithum Tangkhul kaphungli hithāda sports and cultural meet sāda khalei hi ithumwuili mathālāk kahaiya, kulam hailāk kahaiya culture or custom akhana da hāngngai. Hithāda khu apam akhali ngarumlaga chakmai theikhangarok, kala ngasotnao sākakhui, hina ithumli leikashi khamashit hi mataisang saklākra da khui. Hikathā hi tampakli pak maleimana. Athum kathānabing, thangkhameibingna hikathā hi kahaolāka. Ithumwuili thāda khalei hi kathā sālala, tampaklila mathālāk kahai akha ina hāngngai. Athum hi hotnālāka. Thāda iwui naomayara class 4 mang kāfui. Ngathor thak pung 7li thuilaga school vākahai chi pung 1:30li ung. Chiwui thili phazā khuilaga pung 3 nangkhavaida pung 2:30li tuition vālaga pung 7li unglui china. Homework sālaga pung 9li pinao china, pung 10li pinao china. Chithāda tampakli leida khalei tampaknaobing chi, chithāda lairik panglāk eina hotnāda lei kaji hi iramnaobingna mamalaihaisa. Kajipava asam ot kaphā tharanli, khangahān tharan chili, ithumna hikathā hili kachungkha matai sālala, lairikli ithumna suitāmeihaiakha, kakapangliva chibing china kapang thuihaora, kala chibing china yuihaora kajina. Chieina ithumwui ngasotnao kaikhanala ithum thāda share sāya kajiva, ya, hikathā kachip hilila career counseling kathāla sāsi jiakha kayākha phāra khala yang. Hithāda hikathā otpamla lei, hithāda otnāsi jiakha, zingkum akha khani invest sāsi jiakha, hithāda ot hi samphangpai dala hāngmingainaya da share kasāla leipapama. Chieina naoda, thāda organizing committee kala phungvu phungvābingnala hikathā ithumwui yarui kachip kala katong khu katonga eina khanuithotbing, katamnaobing kakachip hili career counseling kathāla thāda session akhamanglala sāsi jiakha phālākra da ina thāda khui. Ina atam makhalei hili thāda topic kathum matuiki kajina, kha ina kashoina matuira. First, iwui department hina khi ot sākhala kaji hi thāda minute khani kathumli matuihaoga. State Legal Services Authority kaji hina yaruibing katongali kachām khangaibing, kala matailāk eina ST bing, shanaobing, naoshinaobing, kala victim of crime bingli, athumna ainli eina athum chithāda brush kasā tharanli, athumli ngachon khavai da free legal aid service hi mi jina. Chipava kachikathāli khongnainaobingna chipatlaga, a khi case ngararar khalei paisāla masinglaga da chipat nganaolaga lam kathāla kahenlaga khuila ngavā jina. Chitharan chili, ya, i case sāngailala ukilna haokaphokli lupā lakh 1 demand sāhaiakha i mamirarmara da, awui mashun leilakla thāda tangkhaila ngavai. Chikathā chili iwui office hina khalem eina panel advocate miya. Kala kali sāda mi kachikathāli ana khayon sāhaida case panlaga, sarkarna ali case sālaga court li trial kasā tharan chili, bichar kasā tharan chili, a ukil manekrarthuda, ava thāda amang vālaga awui vang khipākhanala phetmi khavai makhalei kathā chili, ithumna athumli counsel, learned counsel hi mi china. Arui ithumwuili akha hāngsai kha Legal Aid Defence Council da ithumna talop chi 85,000 mi china, Chief Legal Aid Defence Council li, kala Deputy li 55, 35 da. Chithāda ithumna kathem exam sālaga kapangkhuilaga athumli, athumwui vangda defence sāmingasak china. Da athumwui mashun leisāsisa, athum chi chinala nganaishokpai, or maningakha athumli acquit sāpai, kala athum yonhai sālala, athumna samphangran chili langmeida tandi chi masamphang khavai, phayetmi khavai ithumna chithāda ngaranmiya kachina. Chili ithum ST akha sāda, Scheduled Tribe nao akha sāda, ithumna talop chāsālala, sānglāk sālala, ithumna kali sāda, thāda ithumva legal aid khuiki jiakha, ithum thāda chi avail sāpai. Section 12 wui Legal Services Act na chi ithumli entitle sāi. Kala shanao kaji katonga hi free legal aid chi entitle sāi kaji hi ina hāngngaiya. Iwui azingli mi around 7,000 lāngna ot sāda khaleina. Chili legal aid clinic dala lei, Somdalila akha leisai, achon rida COVID wui atamli, ishina thāda chiwui budget chi India li thāda kasak leihaokida, constraint leihaokida chi, kashuka ngasām kasāna, Turali leida lei, Ukhrulli khani kathum leida lei, Ringui, Sirarakhongli leida lei, ara Khambi vāshongla, Kamjong vāshongla leida lei, Khambili leida lei ya. Da chithāda, chili ithumwui aruina hāngki kaji hilila thāda zangserura chi chi. China kharena, kakhaneli ithumwui POCSO Act da, Protection of Children from Sexual Offence Act 2012 kaji hi, ithum kathei darkar sāi, khiwuivang khala jiakha hi sāshilāk kahaiya, sāshilāk kahai act akhana. Ithumna matheimada, khikhala masāki jihaida ithumna kasā eina, mirin peida, maningakha manglā eina tangdala shimānlaga tandi khaleiya act akhana. Chieina ithumwui ngaleili, ina magistrate sākazang, naoshinao, nganuilāk kahai thāda khuirai. Khikhala jiakha, thāda khikhala makhaning ana, naoshinao akha, shanao akhali, iwui longpenli tharusang da, kahāng eina hithāda tharusang chieina, shanaopa china complain sālaga, police na tukkhuilaga khuira chi. Hiliva ina sāmala hāngluira, bail kaji hi. Thāda trial makupranglakha, a hi bail eina shoksang sāhaosa kaji hila, court na pāksāda bail eina tangdala grant makasā act akhana, sāshilāk kahai act akhana. Hi hi ithum naoshinao jiakha zingkum 18 makārang kaji katonga hi naoshinaona. Kala hiwui act athishurda, mayarnaola, shanaola, hiwui victim sāpai kajina. Ithumna mayarnao akhalila, or shanao akhalila, hikathā ainna makhamayā ot chi kasā tharan chili, hiwui POCSO Act hina phatta pānhaoki kajina chi. Chieina, ithum naoshinaobing hi most vulnerable, thāda ngachānlāk, minala chipatlāk kapai kala advantage khui kapai ngasāhaokida, India wui Parliament na hithāda saklāk kahaiya, sāshitlāk kahai act hina protect masāmisisa, naoshinao kachungkachāng hi makaphā mibingna molest sālaga, assault sālaga, shimānser haora leida hithāda semkashokna. Hiwui lung hili kathā khala jiakha main objective va, chithāda protection akha, khangatei akhanava special court da ngavai, district kajiwuili district judge eina district and session judge na special judge da designate sāi. Kala Imphalli POCSO wui fast track court da thaklāk Tarākha eina himang, khangatei case masingluila himang hi trial hi kuppai khavai da khani lei, one two da lei. Chipava Act athishurda zingkum akha lungli hiwui case hi kupsangphungra kaji akha lei. Chieina fast track court da khanila leipapama. Hili ithumna naoshinaobingli khayon sākapaiwui kachikathā makhan ayur leikhala jiakha penetrative sexual offence da hānga. Hili naoshinaopa chiwui khayāli kala anus jiakha thāda ngashuikhavai chiwui khayā chili through kasang. Yang, apāng eina runo, maningakha mayarnaowui khayā chieina runo, any object thing eina runo, hithāda through kasang chi. Kala maningakha ali through sangkhangasak, yang, kala awui akhamorli through kasang, hili penetrative sexual offence da hoi. Hikathā hi mi akhana naoshinaoli chithāda sāhaiakha, teomeithuida, hili mateomeiluipaimana, zingkum 10 jail zangki kajina. Kha naoshinaopa chi zingkum 16wui azing sāluiakha, zingkum 9 teomeithuida zangki kajina. Judge pa china kayākha lumashan sālala, thāda chief act pa china, ain pa china, zingkum 10, zingkum 9 teomeithuida minimum da haokida, chili teomeida ali jail masangluipaimana kho. Chieina chila maningmana, chimangla maningmana, life imprisonment. Mirin paida naoshinaoli kahāngna, naoshinao zingkum 18 azingli, kala zingkum 16wui azingli, chikathā otsak chi sāhaiakha life imprisonment, mirin paida. Hila, hili POCSO Act 2019 wui amendment li hānga, mirin paida jiakha ridava, thāda 14 years wui thiliva athum hi shokkapaila chance la leida. Kha hiva awui mirin paida jail li zangra da kapihaida khaleina. Chieina hiwui thili aggravated penetrative sexual assault china. Chila chapchāpapama. Arui chithāda naoshinaopawui khayāli, ngashuikhavaili runo, chithāda through kasang. Apāng eina runo, mayarnaowui khayāwui eina runo, chithāda through kasang tharan chili, chila chapchāda, kha china kathāda ngachei, aggravated jiakha chili chakshikhamei da kaho chi, khavai eina hohaokhala jiakha, hiva police, army, athumna athumwui station li, athumwui premise jiakha athumwui leikhavai apam chili, chithākthā police bingna, army bingna naoshinaoli chithāda sāhaiakha, kala akhalattana police akha sāda identify sālaga naoshinaopa chili advantage khuilaga chithāda sāhaiakha, hiva teomeithuida zingkum 9, kala death penalty la rālui kajina chi. Police mang maningmana, hospital lila patient naoshinao akha sāda kazāt rākhayang tharan chili, government wui runo, private wui hospital ngasāsā runo, chithāda naoshinao akhali chikathā makaphā makhawok ot chi sāhaiakha, hi zingkum 9na teomeithuiya, kala kathila, death penalty la samphangpaiya kajina. School lila chipapama. Educational, hili ojābingna naoshinaobingli chithāda sāakha, chila chapkachā tandi chi samphangpapamra kajina. Naoshinao akhali, chipava hiliva zingkum 18wui azingli kahāng kho, 16wuila maningmana. Naoshinao akhali, mi akhali langmeida mi khani kathumna chithāda tukmiakha, mibing chili chithāda zingkum 9na teomeithuilaga kathi eina tangdala tandi chi mipaiya kajina. Chithāda naoshinao akhali kachipa tharan chili athumna khutlai shinglaga, khai shinglaga, machitlaga, maningakha shaomilaga, chithāda tukmiluiakha, chila aggravated da hoi. Chieina chikathā tandi chi athumla samphangra. Kala chithāda naoshinao akhali makaphā kasā tharan chili, ali shaomikahai, ali sākachu khamā chumikahai chila hi aggravated li chingpapama. Teomeithuida zingkum 9 papama. Shuikashu, shanao lapai, mayarnao lapai, ning makapaiya mibing, shanao lapai, mayarnao lapaili hithāda chakkashi ot hi kasā tharan chi aggravated dala holuishita kajina hi. Chieina shanao akhali hithāda tukmilaga shanaopa chi, naoshinaopa chi Nao vāhaolu. Chithākha chila aggravated da hoi. Teomeithuida zingkum maku kala kathi eina ali bichar sāki kajina. Hithāda chākashi tukkhami tharan chili, naoshinaopa chili kazāt manmikahai, AIDS, HIV, hikathā kala khangatei, thāda chākashi kazāt manmikahai chithā leiakha chila aggravated penetrative sexual offence da hoi. Khanaowali, shimkhur pamngarumlaga, ya, as a capacity of guardian, parents, ya, relatives, chithāda pamkhangaruma naoshinaoli chithāda sāmihaosi jiakha, chila aggravated sexual offence li chinga kajina. Lastly va, ithumwuili aja rākashok, thāda yur akha eina yur akha rai sākhangarokli, communal sectarian violence li, hikathā shanao naoshinaoli chākashi sākhami tharan chili, chilila aggravated da hora kajina. Chimang maningmana, aruiwui hili, arui sexual assault dala hānga. Hiva einava tukkhami maning jiakha ana apāng eina sākachu. Ya? Chi khayāli lapai, mathikli lapai, kala thāda makazā apamli, akharangli lapai, chithāda sākachu chi. Chila zingkum teomeithuida kathum, sāngmeithuida zingkum phangā jail zangki kajina. Chilila aggravated dala leiluiya. Chila police bingna sāchuluiakha, sipaibingna sāchuluiakha, ojā ngarā school li chithāda sāchuluiakha, hospital li chithāda chibing china sāchuluiakha, chila aggravated da chinga. China zingkum phangāna teomeithuira, kha zingkum shinina chungmeithuira. Lastly, sexual harassment. Hipava khikhala masāchuki kajina, mipā chili. Apāng eina khikhala, aphei pāng phasālila masāchulāki kajina. Kha thāsālala, naoshinao akhana da, naoshinaopa chili, cho, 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 nawui long pant chi raitālu, nawui chi chitheilu da hāng chi, khamor tui eina runo, ya? Gesture eina action eina runo, chāmsāda ya? Chithāda kasā chi Section 11 of POCSO Act na, chila sexual harassment da chinga da kahāngna. Kala naoshinao akhali, ithumna mayangkhangayi, ithumwui electronics wui amu kathā khangatei kathā chikathei chi, chilila sexual harassment da hoi. Naoshinao akhali phone sāching kaji, contact sāching kaji, maningakha ali ana kazatzatli shur kaji, ya? Chichila physically kashurla maningla electronically, digitally shur kaji. Chāmsāda aruihonva drone la leire, drone eina thāda mipā, naoshinaopali thāda stalking da ya, thāda shurzatsālala, chila sexual harassment li chingpapama. Chieina chila thāda zingkum kathum eina tangda a chi jail zangpaiya kajina. Ina athang hāngkahai chi, hiwui bichar kasā tharanli kachungchang ithumwui general principle va, criminal principle va, mi akhana khayon sāsālala, a chi mayonmana da court na khuichinga. A chi lastly, sāki khuishoklaga a yonchaohaira da proof masāranglakha eina tangda, a hi khayon maleimana da khui kajina. Kha hiwui act hina khi hāngkhala jiakha, mipā chiva yonna da haophokki kajina case pa chi. Apāna i mayonna kajipa chi proof sāki kajina. Akhapa chinava, kharepā chinava court na a hi yonna kajipa chi proof sāki kajina. Hiliva ana i mayonna, i masāmana kajipa chi, a burden of proof chi awuili shift sā kajina. Hina sakmeikhar kajina. Arui hiwui POCSO Act hilila compensation da lei. Hina iwui next topic rārki kajina. Hi compensation hi ina khi hāngngailāk kahaiva khiwuivang khala jiakha, ina Manipur Women Victim Compensation Scheme wui DDO na, disbursing officers na. Cheque lastly paisa khamipa chi iwui office, kala ina member secretary akha sāda ina soi sāki kajina. Chieina hili ithumwui Manipurwuili khipāmameina compensation samphangli, khipāmameina teomei masamphangli, khipāna masamphanglākli khala chi ina theiser kajipava, soi chi ina sāserki kajina. Order la marakhali ina tāki kajina. Chieina khangatei zat yurwui eina yanghaiakha, ithumwui eina yang, ithum eina compare kasāli, ithumwui eina kavātlāka. Ithumwui eina kharā kaji akha khani kathum mang e. Athum eina thāda thangkachida rāda khaleina. Hi awareness vātkahaiwui vangna da khui. Ithumli marākashok maningmana, hikathā hi. Kha ithumli shoksālala ithumva hikathā leiya kaji hi matheithukida, ithumwui government na khamiya samphangran compensation chi ithum makhuithuwa kajina. Chieina aja hili ina hithāda khu hiyākha kham rākhangarum hili, nathumnala kazāwui khuli unglagala unghāngmarorlu, kala nathumwui khulila hikathā shanao akhana victim of crime, ya? Thāda shanao akhali khamui ot sākahai tharan chili, sāthatmikahai, shaomikahai, kala tukmikahai, chikathā, nao sātāmikahai, chikathā kashok tharan chili, o, sarkarna hithāda leilamo, hithā provision hi leilamo kaji hi unghāngmaronmiserlu kajina. Aruiwui shanao, naoshinao lapai, khararnao lapai, a hina victim of crime. Crime jiakha, crime kaji hi thāda arui civil dispute eina crime hi ngatei. Crime kaji hi ot hi chakshihaida, khongnainao society bing hinala ngachee china kashok chi. Yang, mi akha sākathat chi hi, sākathatpa mang kala awui shimkhur mangli sākachum maningmana, kha chili leida khaleipabing chila, yo, ithumlila sāchupai, next pa ila thipai chong, chipa chi. China society at large li sākachubing hili crime da, sāda define kasāna. Chieina, kachikathā shanao akhali, chipatda, shaomikahai, shuishumikahai, kala maningakha sāthatkahai, or maningakha tukmikahai, chikathā leiakha, chili a FIR sāphangra. Hina prerequisite requirement na, hiva compulsory. Crime akha jiakha chi police li vāphungki kajina. Iliva hithāda sāthat, ishiliva hithāda shokhaira, kha ishiva FIR masāthura, kha ili compensation khamilu sai, lakh 10 nao chi khamilu sai, da rāpolu jida, chi masāpaimana kho. Chieina police li report sāphungra, police na FIR, first information report kaji chi register sāphungra. Chi sāhaiakha, nana court li vāpai, maningakha ithumwui office li direct rāpai, FIR chi singhaiakha. China thāda procedure chi hāngda mamānke. Arui, kachikathā shanao akhali, mayarnaowuila leipapamei, thāda mayarnaowuila chapchaida khuimilu. Kha chipa china Home Department na sing china. Kha thāsālala, nashiwui process chi thāda chapchāra. Ishiwui DALSA li rāpapamra. DALSA jiakha District Legal Services Authority da, arui ishiwui mini secretariat chili, ishiwui thāda front office lei chi. Kala ishiwui Chief Judicial Magistrate na secretary sā china, DALSA wui secretary. Da chi, thāda mayarnaowuila chi papamei, kha thāda shanaowuina akha khani ngateida leira chila, thāda ina hāngminaoke. Chi, chithāda, chikachikathā akhali, thāda khamui, kala khayon ot sākahai tharan chili, crime wui ot sākahai tharan chili, DALSA li vāpai, maningakha court lila vāpai. Court lila court na yanglaga order tāmipai. Arui athang i POCSO wui case li, DALSA li direct mavāpaimana, MASALSA iwui state, Manipur state li mavāpaimana, POCSO va, POCSO Act na hānga, special judge, special court na POCSO wui compensation hi award sāki kajina, kala chi recommend chi ishi office li forward sāki kajina. Kha, khangatei POCSO makhaning katonga chiva, DALSA office li vāpai, application nao chili, nathumna makapi theisālala, chili paralegal volunteers da lei, athumna type la sāmira, print la sāmira, paisāla makhuimara. Chithāda sāda chili application chi vākapisangki kajina, ishi thāda khano sāhaira, kula kashi shokhaira, FIR hi hina da. Kali sāda nawui FIR copy chi masamphangthulo. Police li vāpolaga police na mamithulo. Thālala, ishiwui DALSA office li rālo. Ishiwui paralegal volunteers na ngasovālaga police station china vākhuimiki kajina. Kali sāda mavākhuimi, police na chilila mamiluisisa, secretary li vāra, secretary jiakha chi Chief Judicial Magistrate na, police station katonga chi awui azingli leida khaleina chi. Chieina Chief Judicial wui Magistrate, maningakha secretary wui level eina order tālaga satkhuimipai chi. Ainna mayāphung china, FIR copy chiva entitled sāya da. Da chithāda iwui Masalsa office lila rāpai. Ina akha hāngga, arui Talsali vākahaina chi, ara Bishnupur vāshongwuina. Shunao akha chithāda iwui office li rāi. Awui order chi singphunglaga. Chieina, oh, thākha na bank wui account sāhaila, iwui bank account maleimana. Thākha na at least passport va leihaila amu, chila maleimana. Thākha chi awuili documents la mapaithura kha, a hi Talsali vāhaokida Talsawui secretary na order katā, ali hiyākha sangmihaolu kaji order katāva singrākahaina chi. Ina ishiwui High Court wui SBI branch manager chili phone sāi. Hithāda special case akha leihaira, awuili Aadhaar eina PAN card zangda lei, ina chihorhaoga, arui zang mashomipaira khala. Chieina, ai thākha khuirāhaolu cho. Chieina athang ina kahāng thāda, thākha na chavāhaolu, na passport leirala, passport la malei, chieina thākha iwui staff li amunao chi phaklāngli sat nganingasaklaga kapmila chamshoklaga, iwui staff LDC nao akhali, ishiwui office gari akhali ngasovālaga bank account chi ngalāngda vāsho china chi. Ngachin shong chi ina cheque kapilaga bank account, bank pāshili ina chihovāmilaga chithang chi credit sā china. Awui compensation chi. Chithāda service chi miya kajina. Chieina, oh, thāda ithumna hithā sāla atam kachungkha zangmarāhaowa da makhuihailu. Ishiwui, at least women wui compensation hiva, nathumwuili document chi paihaikha, chāmsāda nawui bank account runo, khangatei runo, katonga, ya, katonga chi FIR copy runo paiserhaikha, chili atam zangkhavai lam maleimana china. Ithumli interim compensation da ngavai. Chipāva case kasā tharan chili, mi shunao akhana ili tukmihaira kajina, kha chi mui sāpai chila, matukmi kajila khipāna thei. Asama case sāsālaga, arui laboratory wui eina testing kasā tharan chili, yo hiva mayarpā chiwui maningmana, DNA test or khangatei semens wui hiva awui maningmana da kharā tharan chili, shanaopā china final compensation khuihai sāsi, a shichin serhai sāsi, makhui, malat, mahankhuipailui kajila. Chieina ithumwuili interim compensation da ngavai. Interim chiva aruirui kachot tharanli, thāda awui shichinkhavai medical expense runo, doctor li kazāt ngahākhavai runo, chithāda shichinkhavai da ithumwui maximum compensation amount chiwui eina 25% li matāmeila ithumna mi china. Da chik chi chi thāda document chi paiakha thāda chi, Talsawui eina ichili kharā chili thāda chithang maningakha next day thāda samphangki kajina chi. Interim compensation da ngavai. Lastly ithumna theiki kajiva limitation period da ngavai. Chipāva otshok hi shokhai tharan chili zingkum tharum kathum, ya, zingkum kathum kathāva ina complaint masālākthu, FIR la register masāthu, laga, zingkum kathumwui thili, thāda ngakarkathui thāda ningkashok thāda, oh, i sāhaokana da kharā chi, chiva limitation period na bar sā china. Chieina otshok chi shokhai chi, zingkum kathum makāranglakha, chithāda ithumwui office li thāda application rākathā tharan chili compensation chi entitled sā china. Kali sāda court na orders tālaga mi akhapā chili ma, a yonhaira, a rape commit sāhaira da order tākahai tharan chili, chiwui chili victim pā china ili compensation wui vangla order tāminarlu da poluiki kajina chi. Maningakha Talsali, Masalsali yongrāki kajina. Kha order chi tāhailaga ana zingkum kathum pamshinglaga, zingkum kathumwui thili, oh, iva victim akhana, ili compensation milu da ana kharā tharan chili limitation period na bar sāki kajina chi. Da chi arui ishiwui banners chi ina tharāda khani kachi hokada yang, ojā. Ya? Chachili contact number la zangser kahai ko. China ram kazāwui ramli khuiungmilāklu. Laga naramwui kayāngli mi katonga theikhavai apam chili paste sāmilu. Chili 1500 da leilui. Chila kathā khalei jiakha chi All India number na. Chili nana dial kasā tharan chili Meitei tui einala, Tangkhul, English tui einala, nali option mira. Chili nana English tui mamatuitheisālala Meitei tui eina matuiki kajina chi. Chili arui nana district, Ukhrul jiakha district wui number akha nali dial hi, num hi press sālu dala hāngluirasāra. Chili nana sākha Tangkhulnao akha retainer lawyer akhana singkaluiki kajina chi. Chieina Tangkhul tui einala khararchan sāpai nawui problem chi. Nana legal advice khuiki jilala sāpai. Kali sāda ana chi atam chang chili nawui problem kala nawui arui specific sālāk kahaiya legal knowledge chi maleisālala ana call back sāluiki kajina. Chieina khangatei senior citizens wuila kala mentally thāda disturb kala challenge kasābingwui number la sāda ina chili sangser kahaina chi. Chieina nathumna chi ngarāda naramli khuiungmilu, kala naram katongana theikapai chili thāda thetmilu. Chithāda ithumwuili awareness khalei kaji hi naoda ithumwuili khangateibing, thāda shipaibing runo, khangatei runo ithumli kakān tharan chili, athumnala kathei tharanli, o khu hilila hikathāwui awareness hi leilamo, ithumnala machipatpaimaralamo, chila leipai. Chieina nathum saklaina khuimilu, ningshilāk haira, nathumna chingri eina nganākhami vang ina thāda atam maleithukida, kachungkhala detail sālāk einala mahāngrarthurai kha ina hipai hi pāshokmihaoga. Mi arui manglāk shimān jaora leng, mi kathili minimum hi 5 lakhs ko, kala maximum na 10 lakhs na. Kala shanao akhali mi akhana lāngda tukmikahai, English tuili gang rape da hoi. Chilila chapchāda 5 lakhs hina minimum samphangra, kala 10 lakhs hina maximum samphangpai. Kala shanao akhali rape sāmikahai, china 4 lakhs minimum na, 7 lakhs na maximum na. Kala chithāda mi akhali, shanao akhali kashaoli awui apheipāng tekkahai jaorale, or thāda mathāda ot masāthu chi, chikathā chi minimum na 2 lakhs na, kala maximum na 5 lakhs na. Chithā sāda arui nao kathā tātungkahai, yang chikathā mayarnao akhana, or mi akhana kathakli, yang, awukli kathak haowa da nao chi tātungkahai kathā chila minimum na 2 lakhs na, maximum na 3 lakhs na chi. Da chithāda khangateila leipapamma acid wui, thāda acid mei chuikapai yang aru kathā chieina amaili or phasāli chuimikahai kathāwuila tarākha leipapamma. Cha ithum ramliva tarākha mashokrangai, Manipurlila mashokmana. Chieina chipa chila mahāngluika. Da chithāda leiya. Da ithumna hi sarkarna khami kathā hi ithumna chithāda victim of crime sāsi ithum katongali avail sāngasakngaiya kaji hi ina nathumli latlui latluida hāngngaiya, ningshilāk haira. Ningshilāk haira ishiwui special guest, Ojā Alec Muivah, MJS, Member Secretary, Manipur State Legal Services Authority. Ana ithumli thāda saklāk eina, malung kanglāk eina, Tangkhulnao akha sāda ithumwui lungli darkar sāda khalei kala ithum kathāda ringvākida khalei hili kashungmeida, kala secure sāmeida, safe sāmeida, zatvāpairakhala, ringvāpairakhala da matuimikahai chiwui vang, Ojāli ningshi kachungkha midalei. Hithāda nawui atam kasak khuishokmilaga hithāda rāzangmida khaleiwui vang, kala hithāda hāngchungphunngaiya, nana sāda khalei, vāda khalei ot manga kachivali Varivarāwui ngasokhami tāshungmida, mi kayākhawui vang sokhamiya ngasāranu kaji hāngngaiya. Kala ara ithumna, ithumwui folk dance hi khuikahaora, chieina ina folk dance wui judges sāmikida khalei amingbing hi pāshokmika. Khare sāda YS Reward, Teinemwui eina, kakhaneli Khisem Raman, Phaliwui eina, Kakathumali Phaningshang Ngalu, Ringuiwui eina. Da judges bingli la khangarān sāngasakngaida lei, kala hili rāzangda khalei units bing team kachivali hithāda chitheiluishitda lei, akhamawui ngareo ngahān hiwui fixture hi arui ithumwui announcing booth hili samphangpaira, chieina nathumna ngareo ngahānkida khalei hiwui fixture hi kharā shukmilu, kala akhama hi badminton eina chess hi khuikara, chieina badminton kala chess li participate sākida khalei participants bingwui ming list chila arui rāmisang khavai kaji hi chitheimiluishitda lei. Chess kala badminton li participate sāmikida khalei participants bingwui ming list hi arui khuirāmi khavai kaji hi nathumli chitheimiluishitda lei. Judges bingna ngarānhaiakha, judges akhana atam hi kharā khuimilu yangki kaji criteria apongli. Kala arui ithumna ngareo ngahānkida khalei pheichak hi hiwui alung hili sāhaora. Chieina apam chi kateonao, judges, I mean, media bingnala makachā leiakhava teomeikha nathumwui chitheikhamingai chila chitheimilu. Arui thāda kateonao ngarān ngayei sāda leilaga hili, LOC wui convener li kachishat atam akha leida lei, chieina ali atam mida lei. Kachishat atam khuihaoke, mataimeithuida ashama Golden Jubilee wui phazat delegate katongali ngarumlaga phazat akha khuikhavai da LOC na ngarānhaida khaleina. Sangmayangwui program hili rāzangmida khalei invitees katonga, team katongali ngasolaga, ram hiwui frontier organization wui kathānbing, kachikathāna makashā makathei leisāakha ina arui hāngmike. Talui Village Authority, Talui PEPA, Talui Shanao Long, MGNREGS Committee, Talui Baptist Church Deacon and Staff, Saint Joseph Church Committee, Saint Joseph School Staff, Talui Hubert Primary School Staff, Talui Elite Christian School Staffs, Talui Higher Secondary School Staff, Talui Higher Secondary JP Section Staff, Primary Health Center Staff, Talui Kharalong, Electricity Department Staff, Veterinary Department Staff, Talui Village Authority, Kalangshim, kala tang katongawui executive member bing, tangwui Preilong executive bing, kala Phungton JP School staff da invitation mikahaina. Kha hi mavākashung makathei leisāakha kajiwui vang eina latluida chishatda khaleina. Phazat miki kaji hi ngachinwui service leihaokida pung 3:30 da hānghaida leiya, playground hili phazā rumki kajina. Chieina 3:30 sharp li apam hili delegates bing katonga leimikhavai sālu, kala chieina ngasoda hāngda khaleiya invitees katongala atam chāda rāzangmilu kaji hi Arui nathumli chishat khangaida ningshihaira. Ningshilāk haira ishiwui LOC convener li, kala aruiwui khangareo, aruiwui sākida khalei pheichak hi athangwui group song sākahai chiwui serial lo chi ngangraichāda zatra chila chitheimidalei. Ara ina judges li atam midalei. Ningshi. Ishi judges bingwui eina, ina mathun sāda participants bingli, arui criteria yangki kaji hi, shumeikha, teokha chitheimika. Khamahon kaji hi, folk dance kaji hi, ithumwui vang sakmeikap kaji ngashan, mataimeikap kaji culture akhana. Ithumwui identity mashimānkhavai hina witness sāda khaleina kaji hi participants katonga, team katonga phaptāphalungki kajina. Ithumwui khangareo football kathā, volleyball kathā chiya ayarwui eina tamkhuilaga, miwui shurkhuilaga, thāda exercise mong eina ngareo mamānlaga chi compete sāda khaleina, china main maningmana. Arui ngahānkida khalei folk dance hina sakmeithui kaji hi participants katonga phaptāmilu kaji hāngkhangaina. Matailāk eina ithumna yangki kaji hi pheichak plus sari. Pheichak hi ithum khu ngateingarok sāraokida mangraichāngarok. Kha pheichak hi folk dance yaokida, pheichak chi khikhana mataimeithuida, kala ngavengmeithuida, kala ngachammeithuida sāda leikhala kaji chi main sāda chi yangra. Kakhanepali khamahon, khamahon o, e, e da kakā chi flat mazatpaimara. O khani chi akhon chi ngaraichāngasakki kajina. Kala rokreida ha, ha da kasang chi, khamahonli ha ha majimada. Lui khavāli ha ha jila, khamahonpali ya ha, ha, ha da. Chi awo ayibingwui eina zatnara kasā akhonna jida chi. Iramli khumi ngalāna rāleilaga, nao khani pharāhailaga, aramli hanungkahaina, preiva chi. Chieina nao mayara khani china akhon kala pheichak chi mathālāk eina tamkhuilaga, avaram chili, khumi chili vāsā chitheikahaiya akhano chi ishi Tangkhulbingna chi shurlaga sāzatdalei kajiwui khararchan leiya. Chieina ha, ha majipaimara. Ha, ha, ha da ritmeida khamahonli lui khavāwui eina ngateida sālu kaji chi hāngkhangaina. Chi akhon chi harmony masākhala kaji chi criteria akha sāda chili yangra. Kakathuma sāda performance, presentation, all round na hiya. Chi 40 points li yangra. Chi phaningshangna yangra. Pheichak chi reward na yangra, chi 30 points na. Khamahon arui chili ina kahāng chi 30 points na, chi ina yangki kajina. Track mamayāmara. drag mashichinpaimara. Mi 30 li masuitāla participate sāmilu. Mi 30 na quorum sāmisāni chi. North li mazangsālapai, kha thālala ichāramna theida khaleina. Mi 30 li masuitāni kaja chi ringphāmeira. Teonā kahai chi mayangpailuimana. Chili mark kateokha deduct kasā shokpai kho. Chiwui vang eina mi 30 kāni kaja judge bing ringphāmeira, yaruibing khayang penmeira kaji hāngkhangaina. Participants katonga, all the luck. Thank you. Ningshilāk haira ishiwui judge li. Ara ngarānhaida leikha serial number 1 na atam chi rākhuimilu, kala ina mang ningluila serial number chiwui athishurda mathang mathang atam kha rākhuimilu. Hiwui thili serial number 3 maleimara, 4 na khangarān kasā misālu. Sharuk khuimi kahai team kachivali ningshilāk haira. Nathumna mathālāk eina tamlaga, awo ayina haimi kahai ithumwui ngashan mashimān ngasakla, hi akha sakda pharihai khavai da ram ramwui eina rāzanglaga hithāda sharuk khuikhami ningshilāk haira. Marākhuirarmada khalei team bing kachungkhana marākhuimana yang chieina mathangli va mathāmeida khuiser khavai sāsa, maringphāmana. Hina ithum mawui angayungna, na i kali haophokhala kaji, hiwui ngashan hili kachungkha khaleina, chithāhaokada na i mathālāk eina phari khavai sāsa, mathangli va katonga participate sāser khavai sāsa kaji hila kapo sāngaida leiya. Arui hi kachithei sāmida leiya. Akhamawui fixture hi nathum rākhuimi paihaora, team kachivana rākhuimilu, kala chieina ngasoda chess kala badminton li participate sākida khalei team bing china participants bingwui aming hi kathākui lungli rāmi kāmi khavai kaji hila kapo sāda lei. Latluishitda chess kala badminton li sharuk khuikida khalei team bing, nathumwui participants wui aming bing chi kha rāmisangmilu kaji hila saklāk eina kapo sāluishitda lei. Ithumwui sāman khayao atam hi, panglan sākhami atam hi marāranglakha, arui hi zakmai kachitheiwui atam hi khare sāda LOC na atam khuimiranu, kala chiwui thili SSA na atam khuimiranu. Yaruili zakmai kachithei eina ngasoda ningkashi tui LOC wui side eina teokha phongshokngaiya, mataimeithuida aja ithumwui Public Health Engineering Department wui Executive Engineer sāmida khaleiya Mr. Thamrishang Muinao, a hi area wui lamila sā, kalala department akhawui akui sāda aja pamkhami hi, aja ishi Sangmayangwui program success sākhangasakwui sharuk haklāk eina khuikhamiya mi akhana, nathumna theira. Aja katheng atam hili tara nathumli mavātlammida khalei hi awui khangachon eina kharāna. Chiwuivang eina yaruili awui zakmai kachithei eina ngasoda ningkashi kala ringkaphā phongkashok sāda panglan awui tero sāmikhangaina. Ningshihaira. Ishiwui ojā Thamrishang Marei, nali ishi SSA wui einala panglan sāngaida lei, chieina hiwui panglan hi secretary na sāmiranu. Ningshilāk haira, chieina team kachiva chāyang kahai, yaoyang kahai mangasāmihaila arui ithumwui ngahān kahai hiwui sāman khayao atam hi khuikāsa, chieina team bingna hishong chishong mazathuimihaila ithumwui program hi ngachang sangchaoda pammiser nishi chiva ningshinara ya. Ithum hili kharā hi khangareo khangahānwui vang mang kharāla maningmana, discipline la mathāmeida, mathāmeida ithum mayonlāksa. Haokaphokli chunglāk eina kazang thāda arui kupkasang hila ithum katongana kupzang ngarumsa kaji hi request sāngaida leiya. Arui ithum sāman khayao atam hi khuikā haora, chieina team bing china hishong kharāmilāklu kaji hila khangahot sāngaiya, hishong hishong mazathuimihaifalu, ithumwui sāman khayao hi khuikā ngarumsa. Arui ithumwui Pheichakwui mark tally sāda leilaga, akhamawui fixture hithāda chitheimida leiya. Akhama hi pung 6:30, 6:30 AM li ngareo phokra. Thang kachida 6:30 da sangshonna kha hili haokaphok mangavāmana. Akhamava 6:30 hi haophokser khavai hili zangkida khalei khangareoli zangkida khalei team bing china ningsanglāk eina nganākhuimilaga ready kasāmilāklu. Men's football first match li Sirarakhong versus Ringui, Sirarakhong versus Ringui, kala second match li Phalli versus Teinem, Phalli versus Teinem. Hina ngathor shong maphazāranglakha match khuiki kajina, halatluishitda khare sāda Sirarakhong versus Ringui, nanishiwui match hi 6:30 AM li haophokra, kakhane match hina Phalli versus Teinem. Chieina women's volleyball, khare match li Seikho versus Talui, second match li Phalli versus Ngainga. Chieina akhamava under 14 wui football hi 9:30 AM, 9:30 AM li haophokra da sanghaida leiya. Chieina football match khuikida khalei Sirarakhong versus Ringui, nanishina 6:30 AM exactly ngareophok khavai sāsa. Under 14 wui hi akhama ngareophokki kaji sāhaokada, atam hi maleimana, khangareo khangahān hi kachungkha leida lei chieina, atam chi delay masāla Sirarakhong versus Ringui nanishina 6:30 AM hili haophoklāksa kaji hi saklāk eina request kasāna. Marks hi tally sāda lei, aruila makupsangranga, chieina ningkashi tui hi Khavangsing Mahako, Treasurer, SSA na atam khuimisāranu. Yarui katongli SSA wui shong eina ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ningkashi tui hi kazangkhatva mamatuila sāpai. Ishiwui fund hi leisāsāni kajiya. Kha ishi hi fund maleila pokazatda ming sākahaiwui vang, ningkashi kaji hi mataimeithui kajiya, pung akha matui kajiya atamna iwui hi. Yaruina chi saklāk eina khuimingasakngai. Aja kazangkhatda yarui katongala hili atam mirāngnaki kajina, ningkashi sakmeithui kajina. Kha ishiwui zero balance eina leilaga, hi akha function sāhaosa jiakha, ithumwui kayākha mai kazālaga pozat marao khalei jidala hi. Ta beggar akhana ningkashi tui matuiki kaji hi yaruibingna ningsanglāk eina nganāngai marao jidala. Chiwui kachot chi yang, chi matāranglakha, ithumwui khayāshi khangayiya, Mashowo Mingthing Longleng. Ningshilāka, awui ishi Zingtun kala Tangkhul hiwui lungli lairik themkhare akha sāda, tuitak khuikhare, resolution khuikhare chiwui kapimi sāda, aja Varivarana somida, okpailāk eina okthui khangasak hi kazangkhat ningyānglāka. Chithāsāda, ithumwui Mashowoli, aming eina hāngsa jiakha, Mingthing Longlengli okapaiya mirin sālākranu kaji hi hāngngaiya. Ithum SSA wui eina. Chithāsāda, arui ithumwui Ngammi Valui entrepreneur nala athang chi 40,000 laolāk eina chigatmiya, athang hāngmira, kakhaneli Miss Sylvia Rimai, President NPF Women Wing Manipur nala 50,000. Chieina Limichon Khamrang hi, athang hānghaira, Bendaji Hotel wui manager na, anala 10,000. Kala arui ithum Mashowona 10,000. Chiwui lungli arui akshida hili hāngmihaoga, Limichon Bendaji, Limichon Khamrang hi. A maleisāni chi ithum SSA ithum committee bing vang, thāda kathā thangni khala, Imphal tālala matāranmara. Kha ana hotel solaga chili leikahai chiwui vang ithum thāda pheisā masinglala awuili tāzangki jihaoda, khikha khangang leilākla awuili thāda, ichichāshiwui shimli vāchunkhui kaji thāda, ringphālāk eina tālaga tāngasāmkhui. Da anala hithāda, ithum SSA bingli ningsanglāk eina katom milākda lei kho kajipa hi yarui mangāli. Kala aja matailāk eina ithumwui media friends, Ahor May 6 lila ningshilāka. Ithum makhikhala mangchonrarmana, ningsanglāk eina hithāda yongung yongvāda sāmida khalei hi kachangkhat ningshina kho kaji hāngngai. Kala ajawui program events hi lungli ngapong ngateiteida judge sāmikhavai, kala hiwui yangsangmikhavai kasālila ningsanglākda, ichāwui ngalang pheisā tinglaga rāmikahai chiwui vang, sāmivāmikahai chiwui vang, ningshina kho kaji hāngngai. Kala hili mataimeithui kaji hi hithāda ishi Zingtunnaobingli, iwui media hi through einala hithāda katongli theikhuingasakngailāka. Ithumwui special guest, Ojā Alek Muivah hi kachangkhat ishi Zingtunwui vang ngakhai khangkahaiya officer akhalāka. Chieina hithāda hāngngai. Ithum hi pheisā hi haokaphok atamli means akhala maleisāmana. Kathāda sāhaosikhala kaji atamli Somdalli ithum meeting sāda leilaga alka leijihaoda, ali akshida thāda visit sāda shimli vāda khararchan sāsei da khavāli. Chili ningsanglāk eina ana khararchan sāmida ithumli, chilila pheisāla miphok kahaina hi. Kala aja ithumli, hi, ana hiwuili, ithumli aman kasaka tui tarākhala tammihaira ithumna matheikasā. Kala aja Manipur alungli, ithum pheisā hi chungmeithuida khami hi, aja ishi SSA li first khami chi ajana chi. Chiwuili ina hāngga. Ithum khavāli, ashiwuili norms tarākha zanga, petition la kapira hi zangra chi. Chi nangda ina petition chili ina sāmihao kaji kahaina ba. Kakapili ina kapihaoga. Thāda nashi chili rālu. Da katonga chila ana sāmiser. Hikathā officer hi leisālāk jina hi. Kala hikathā event sāra jiakha, thāda 50% hi advance sāda mi chi. Kha ava, achonthang ithum katāli, ai nathum katāla matāraluimara, 90% hi khuilu. Da yang thāda, awui ning kahak chi, saikhalam chi, kachungkha tamkhuikhavai lei. Thāda sāda, uji ithumwui special guest hi zatthuihaira. Sāpaikha, Somdal ramnaobing, a hi Somdalna, kala media wui through einala, ali thāda hāngchiphunngaiya, ningshinaira kho kajipa hi. Kala rārāda khalei next ithumwui events lila, mathāmeida kala apong chi phāmilaga, lumlao khameiya, mathāmeida events chi mayonluikhavai, ngachonmikhavai, kajipa chi poluingaiya. Kala hithāda Zingtunli kasānga, kathema kachungkha lei, hithā sāda kathem kasāngbingli ithum hi, thāda mai shilāk eina, po kazat dang sākahai chiwui vang, shim shimli vākazang chi ithum, mai thāda, mai masārarmana, mai kazālāk eina vāzanga. China kachikathāva thāda ringphālāk einala sāmipapamei. Kha kachikathāva tuipali mathālāk eina hānghailaga, otsakli masāshokrarmana. Chithā sāhaoda ara ithum hili phaningkhuiya kajiya, khanuithot ithum mak sāda, tui khamatuipali, tamkachitheipali, tarākha tamkachitheipa maningla otsak eina sākachitheiya atam thotlāka. Thā sāda, ram, ishi Zingtunli leida khaleiya khanuithot officer nathumbingnala naodawui vang machuksa mida, kala ithumwui function hikathā kahaka mayonsa jiakha, nathumli akhava nathumbingli ngasanlui phalungra, zingkum mala ithum porāluira. Da, aja laolāk eina, ngachonngailāk eina ngachonmikahai chithāda, rārāda khalei atambinglila nathumbingna khamalai masāla, katom michinglu kaji hi, ishi SSA phungubingwui eina hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Aruiva ithumwui khangahān khuikā kahai chiwui sāman khayao atam hi khuikāsa. Chieina ithumwui khayāshi khangayiya ajawui masowo, Mingthing Lungleng, First Sitting Secretary, Pioneer SSA, nali chihāngngaida lei, nana sāman hi khayaoshokmi khavai. Chieina ngasoda rāzang kahai team bing, atam mashai ngasakla ithum mathang mathangda hithāda khui khavai sāsa, khare sāda ithum group song ngahān kahai chiwui result nganāngarum khavai sāda sāsa. Chieina hi kajiwui team kachivawui marks chila hithāda details eina mahāngmiluike kha first, second. First, second wui position hiwui, himang hi hāngmike, kala prize zangda khalei hina first li 10,000, second li 6,000 da zangda khaleine. Chieina group song. Chieina ishiwui masowali kachiham sāda lei nana marks hi sāman hi mishok khavaiwui vang. Ara group song wui first position hi Talui. First position hi Talui. Second li Nakhai nashi je. Second li Somdal. Sorry. Yaruibing, kasai khamapam masei, athumna hili kāmamanda ithumna apāngla ringphālāk eina kaphemisa, cheer sāmisa. Chieina ara folk dance. Kayā kaikha shiva first khui jine yangkha hili mapamthura kaji theida khuishok kahaine. Chieina ishiwui folk dance hi first position li Ngainga. Yaruibing pāng pangmei kaphesa. Chieina second position li. Second position li Talui. Masoli ningshilāk haira. Chieina arui ithumwui zimiksho hiwui ngarān hi kupsang khavai khangachang seihāli Ningam Vashum, Principal Talui Elite Christian English School, ani atam mida lei. Saikora ningkasei. Kharinga kathara ithum saikorawui Avā Varivara, nana ithumli ngashunwui session haokaphok eina thuilaga kupsak ngasak chiwui vang nali ningshida masot chigatda lei. Kala Varivara, nawui mangāli masot kachigat kala ningkashi langmatei seihā sāda poda lei. 1976 li ground hili ngareophoklaga, aja 2025 rāshungda Varivara, nana ngasorāmilaga ground hili ngareoluishitlaga, zingkum 50 kakashungwui nitrei mayonda Proho nali masot chigatda lei. Nana lumashanmida leishikhami chiwui vang, nawui masot lala sālaga nali masot chigat haira. Kala Varivara, nana ithumli shānglāk eina mikahaiya ngashan chiwui lungli, ithum pheichak chak ngaroklaga, sari chat chat sālaga, khung ngatei ngateida Varivara nana mikahai chiwui masot kachigat kala khangahān chila khuikahaira. Varivara nali ningshiya. Nana ithumli somida sor ngasaida mihaida khalei saikorawui tekhamatei hili ithumli ngarumkhavai, kala ringrumkhavai, kala nawui tekhamatei theikhavai, kathānabing chief guest, guest of honour, kala mi kachungkha rālaga participate sāngasaklaga hithāda nawui tekhamateili ngarumlu da kaso kahaiya zimiksho Proho nana thānkhami saikora chiwui vangla nali ningshida masot chigatda lei. Aruila Varivara, ithumna zingkum 50 kakashungwui nitreiwui phazat ngarumkida khalei program saikora akhama eina thuilaga Thursday vāshungda ngareovākida khalei, khangareo taida khalei saikorawui vangla Proholi seihā sāda lei. Proho nawui lukhamashan, nawui leikashi chi yangkalaga nawui tekhamatei chili ringda khaleiya, participate sāda khalei ithum saikoranala sharuk khuilaga Proho ming tekmatei ngasakmilu da seihā sāda lei. Nawui ngachonkhami, nawui tharkhami chili zanglaga ringki. Kala nana mikahai atam chili ithum mi avāvawui sākathei vākathei chieina nali masot chigatka da seihā sāda lei. Ara Varivara nana somikahai saikora chi nali ningshilāk haira da seihā sāda Jishu nawui mingli kapona. Amen. Ningshilāk haira Ojāli, rākatom mikahai yarui saikoralila ningkashi phongshokda lei. Akhamawui fixture hi rāda chitheimiluishitta. Akhamawui fixture hi